So I was in college, so started in 2010. So my aim was to do medicine in university. So I was doing maths and three sciences in college. But then when I was 17, I just suddenly diagnosed with epilepsy, completely out of nowhere. So then the idea of medicine just wasn't an option in university then. Hi, my name is Lucy. I'm 23. I'm Romanian and I'm originally from Bucharest, and I moved to Wales a few years ago, 5 years ago now. I originally was in university, but I have quite a few health issues. My name is Elbashir Idris, and as of 2 days ago, I'm now 24, and I ended up through the Active Inclusion project. Well, I just love how friendly it is here, because every staff member I'm connecting with is just very nice. And because of my epilepsy, I've got severe short-term memory problems. So quite often I may have a conversation in the morning, and then the following day I have exactly the same conversation because I completely forgotten the previous day. I really struggle when things change too much, like I don't know what I'm going to be doing, at least in a general sense, you know, from one day to another. So you know, when I didn't have a job or volunteering to do, I felt really like aimless and, you know, very depressed because I just didn't really have structure. I mean, suppose the only structure was that I didn't have anything to do, and that wasn't much to go on. So, you know, having a plan for my week has really, I think, has been really good for me. How has my life changed ever since? Yeah, I'm I'm basically that guy a lot of people come to now asking, hey, we have a campaign, can you do something about it? We have something we want to do, can you do something about it? We want to raise awareness on a matter, can you do something about it? I recently, just before joining this, I was on a 2-month holiday in Sudan during the end of November up to January. Now, during that 2-month holiday, it quickly turned into a revolution where I had to dodge tear gas and bullets from authorities and military people. So I come back with a passion and a fire, but I did not know how to direct it and control it. And it's through EAST and through the Active Inclusion program that I've learned how to do that with, you know, as I say, organizing and just essentially getting people together. I am now the advisor to the All-Party Parliamentary Group of Sudan and Westminster, essentially influencing the British government, you know, on how to approach this crisis that I'm seeing in my home country. And I would have not learned those skills if I wasn't here at EAST and I wasn't given the opportunities I was given through the Active Inclusion program. Shwmae, Kerry Cunnington, Antur Stiniog, sef menter a busnes cymdeithasol yn ardal Bro Ffestiniog. A da ni ar dop y llwybrau beics heddiw ar ddiwrnod godidog. A mae gennym ni ganolfan feics yn fama lle, yn Llechwedd, a siop ganol stryd Blaenau. Da ni'n cyflogi tua 18 o bobl, dwi'n meddwl, i gyd efo'i gilydd, ac y gobeithio at y dyfodol ydy parhau i dyfu. Mae Antur newydd derbyn arian gan y WCVA, Social Business Growth Fund, a'r syniad efo hwnna ydy prynu bws mini newydd i fama, fwy o beics gan bod ni'n datblygu fwy o llwybrau beicio, a hefyd datblygu'r siop a tŷ coffi yn ganol Blaenau Ffestiniog, fel bod ni'n gallu rhoi profiad gwir Gymreig pan mae bobl yn dod i mewn i'r siop a ballu, a ia, dangos Blaenau Ffestiniog ar ei orau. So, ynghyd â datblygu'r siop a'r ganolfan feics, da ni hefyd yn gobeithio mynd i gyflogi 4 fwy o bobl efo cefnogaeth y WCVA. O ran y gymuned, dwi'n meddwl mae wedi cael effaith positif ar y gymuned, ond mae yna lot o waith i wneud eto, dwi'n meddwl, i ddod â'r budd eitha i'r gymuned. Fedra ni'm jyst dibynnu ar twristiaeth. Na, dim o'r atebion i gyd, jyst fatha rhyw fath o hadyn i bethau gwell mewn ffordd. So, Sean Aled dwi, a dwi'n gyd-gyfarwyddwr Menter y Plu yma yn Llanystumdwy. Wnaethon ni at ei gilydd rhyw flwyddyn yn ôl i weld os fysa ni'n gallu achub y tŷ tafarn yma yn Llanystumdwy. Wnaethon ni weld bod ni'n mynd i gyrraedd y nod o gallu ariannu'r peth yn hunan, a felly dyma ni'n mynychu cynhadledd oedd yn cael ei redeg gan y WCVA, ac y cynhadledd yna oedd i werthu pot newydd o Community Asset Transfer. Ar ôl siarad efo Caryl o'r WCVA, oedden ni'n gweld bod ni'n gymwys, a felly dyma ni'n dechrau ar y broses o fynd ati i wneud cais, a trwy hynny, da ni ddigon ffodus o fod wedi llwyddo i gael 120 o filoedd o bunna, a da ni wedi hel 80 o filoedd o bunna yn hunan, a felly yn wneud total o 200,000 sydd ei angen i brynu'r tŷ tafarn, a felly heb cymorth y WCVA fysa ni ddim wedi gallu gwneud hyn. Mae'r tŷ tafarn wedi bod yn werth ers dros bedair mlynedd, a felly wedi gweld y lle'n diwrywio oherwydd dydy pobl ddim yn mynychu'r lle achos bod ar werth ddim ar agor, a felly dydy social inclusion yn rhywbeth mawr sydd yn peri pryder i bobl ifanc fatha ni sydd yn meddwl, oce, okay, beth da ni'n mynd i wneud mewn 20, 20 mlynedd, lle fydd pobl yn mynd, lle fydd yna bobl i fynd i sgwrsio a cymdeithasu. Felly, mae wedi ail gynnau tân yn y gymuned er mwyn cael y gymuned nôl at ei gilydd mewn ffordd lle, lle bod pobl yn eistedd adra yn sbio ar ei sgrin ffôn ac yn, ie, yn neud dim byd. Felly mae cael pobl at ei gilydd, hyd yn oed os yn 20 munud, hanner awr o sgwrsio, t'mo', mae o'n mynd i wneud gwahaniaeth i dyfodol ein cenhedlaeth ni.